Hola, bienvenidos a mi canal, a su canal, a nuestro canal. Hoy vamos a ver cómo sale el aro de los Music. Este lo adquirí ahorita estamos a mayo, antes del 5 de mayo. Yo lo adquirí en lo que es en la tienda del Sol. Tenía una promoción. Tenía una promoción, estaba en 459 me parece, y me lo dejaron en 359. Tenía oferta, miren. Está empacadito, sin ser abierto todavía. Lo vamos a abrir juntos o juntas, como ustedes gusten. Vamos a darles las especificaciones. Es marca Music. Dice que tiene 3 tonos de luz, 10 niveles de brillo. Lo tenemos aquí, que es aro de luz de 10 con triplé de 1 metro con 60 centímetros, ¿sí? Dice que rota los 360 grados y dice que tiene clip universal para el celular. Ya les dije que es de 3 tonos. Aquí me marca que es de 3 años de garantía. Claro, guardando tu ticket, ¿verdad? Y que te lo selle la empresa. Para recalcar de que dónde la compraste y cuándo. Bueno, también les quería comentar, hoy es que 5 de mayo, casi 6. En Coppel no hay, esta marca no se encuentra. Hay de otras que superan lo que costó esta. Hay más caras, ¿verdad? En Walmart está en 710 esta. En bodega la pueden encontrar en 710 también. En Mercado Libre, el de 55 centímetros más chaparrilla que esta cuesta 499, 500. Más aparte lo del envío y lo que le vaya a costar. En Mercado Libre también se encuentra esta misma de 160 centímetros. Que es 1 metro 60, está en 600 pesos. O sea que en Del Sol, aunque no tenga descuento, está más barata. Esta la van a encontrar más barata en Del Sol todavía. Es donde yo la adquirí. Bueno, la vamos a proceder a abrir. Aquí la tenemos. Vamos a abrirla. Yo la compré el día 3 de mayo y me vino con lo que es el descuento que les mencioné. Vamos a ver qué trae la cajita. Mande, mi amor. Déjala, ahorita lo costuramos. Miren. Bien, totalmente cerrada, empaquetada. Aquí tenemos lo que es esta larga, que supongo que es lo que es el tripié. Aquí lo tenemos. Y tenemos el aro. Aquí está, miren. De 10 LED. Este es el que viene. Y nada más. La cajita, no trae nada más, ¿verdad? Ustedes pueden adquirirla donde ustedes quieran. Yo les comento los precios para que más o menos tengan una noción de en cuánto andan más o menos en otras tiendas. Igual, puede que haya unas más caras y tienen otras especificaciones. A lo mejor son más grandes, más altas, traen más potencia de luz. Eso ya va dependiendo de la marca. Pero la marca que yo les di de esta marca, pues ya les dije que en Walmart, Aurrera y Mercado Libre están en 710 y en 600 pesos. El último es de Mercado Libre. Miren, aquí está lo que es el arito. Me menciona que dice que tiene 3 años de garantía. 3 años de garantía. Como le comenté, tiene que ir sellado o firmado el de garantía por la tienda con su ticket para que pueda ser válido. Aquí nos dice cómo lo vamos a armar. Dice que prepara el soporte para el tripié. Comience por desdoblarlo, ¿ok? Lo vamos a hacer un ladito.
Vamos a agarrar lo que es el tripié. El tripié. El tripié vamos a agarrarlo. Lo vamos a sacar, miren. Se ve de bonita calidad. Está bonito. Está bonito, la verdad. No puedo decir que no porque sí está bonito. Aquí lo tenemos. Lo pongo aquí, miren, para que se vea. Ahí está paradito. Cabe mencionar que los videos que he grabado no cuento con tripié. Es la primera vez que lo compro. Ya hice este video, dos videos anteriores, o creo que 3 videos anteriores, y sinceramente no cuento con el tripié. No cuento ni siquiera con el aro de luz. Dice que aflojemos la perilla del tornillo, que es esta perillita, miren. La vamos a aflojar. Y se va a abrir el tripié. ¿Ok? La vamos a aflojar. Y se va a abrir, miren. Ahí está. Este va a hacer que atore. Y ya no se abre. Entonces vamos a cerrarlo de aquí. ¿Qué fue, mi amor? ¿Qué fue? Ahí va. Te amo mucho. Mande. Ya dormiste. Miren. Esto lo tenemos que como que nosotros apretar tantito para que cierre. ¿Sí? Este es el tripié. Así se abre. Dice 4. Ajuste las patas del soporte y luego apriete la perilla del tornillo. ¿Qué es lo que hicimos? Apretarlo. Van a ver que, por ejemplo, si yo le abro mucho, se cae el tornillito. Miren, les muestro. Aquí, a ver. Miren, se cae este tornillito, se cae. Bueno, hace rato se cayó. Si se cae, ustedes lo único que van a hacer es aprieten tantito de aquí. Para que como que se cierre la patita y ya vuelven a atornillar, miren. Ahí está. Entonces, como que ustedes ayúdenle aquí tantito con su mano para cerrarlo y solito cierra. ¿Sí? Bueno, ahí está. Yo ahí lo tengo. A ver, vamos a abrirlo tantito para abrirlo más. Tú lo abres a lo que tú quieres. Es que la mesa está algo checuesqui. Dice 5. Afloja las perillas de los tornillos del poste medio y el poste superior. Afloje las perillas de los tornillos. Estas, miren. Estas. Las vamos a aflojar. Ahí está. Son 2. Estas 2. Y el póster superior. Miren, y aquí sube. Bueno, aquí. Vamos a seguir las instrucciones mejor. Tire de los postes hacia la altura deseada y oprima las perillas. O sea, esta que está aquí abajo, la que tenemos en un inicio. A ver. Esta que tenemos aquí abajito. Aquí la primera que está de abajo hacia arriba. Es la que hace que se atore el primer tubillo. Miren, ahí está. El segundo hace que se atore el que va más arriba, miren. Es como que el del segundo nivel. Tiene como que 2 niveles para alzarse, miren. Ahí está. Yo lo tengo colocado. Ahí está. Dice 7. Instale la rótula en el tripé y apriete. La rótula. Ok, la rótula viene aparte, miren. Es un tubito grueso. Pesa, la verdad. Entonces, lo vamos a atorar. Y apriete. Lo vamos a meter de así. Con este circulito que gira hacia arriba. Entonces, lo vamos a meter. Vamos a aflojar. Dice que aflojemos. Miren, aquí está. Hay que quitar una tapita que está aquí arriba. Esta tapita, aquí viene como que un protector. En la parte de aquí arriba lo voy a bajar un poquito más para que se vea. Miren.
Aquí trae como un protector. Voy a bajar un poquito más porque no se ve en la cámara. Aquí trae un protector, se lo vamos a quitar, miren. Se lo quitamos y agregamos el de aquí. Le vamos a dar vuelta para enroscarlo. Ya que enroscó, con mucho cuidado, ¿verdad? Porque como son delicados se pueden barrer. Dice, este que vemos aquí, esta perillita, es para que esto se mueva. Los 360, haga la función de los 360 grados. Vamos a bajarlo un poquito más. Miren. Y de donde nosotros lo queramos, apretamos y este ya no se mueve. Nada más gira. Entonces vamos a apretarlo ahí. Y me dice, ya instalamos la rótula. Entonces vamos a hacer el 8. Instale el anillo de la luz con soporte para teléfono en la bola de cabeza y aprieta. Ok, vamos a agarrar. Órale. Está padre, ¿eh? Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a darle con mucho cuidado. Este está abajo, porque trae una, miren. Trae esta piececita, miren. Trae esta piececita. Entonces esta la vamos a hacer hasta abajo. Hasta mero abajo, porque supongo que es para que no se dañe la entrada del arito. Ok, miren, aquí está. Este le vamos a dar vuelta porque este es giratorio. Lo vamos a enroscar con mucho cuidado, agarrando el tripié y el aro. No voy a hacer que usemos la garantía de una vez antes de tiempo, ¿verdad? Que claro, si le pasa un accidente por nuestra culpa, ya no entró en garantía. Ahí está. Aquí está, miren. Esta bolita quedamos que es para que se mueva, miren. Y donde tú lo pongas, ahí queda. ¿Sí? Vamos a ajustarlo. Ahí quedó. Nada más el único detalle que tengo es que abajo no lo coloqué bien. Como que abajo. Como que abajo las patitas no. Vamos a acomodarlo bien para que quede bien. Ahí está, vamos a apretarlo. Y ahí quedó nuestro aro de luz, ¿sí? Lo vamos a bajar un poquito más. Ahorita no necesito tanta altura, vamos a bajarlo para que ustedes lo puedan ver. Aquí trae lo que es para el celular. Tú lo ajustas a tu gusto. Ahorita no tengo un celular en la mano. A ver, permítanme. No peleen, no peleen. Bueno, aquí lo tenemos. Es muy caliente, mamá. Sí, mi amor. Muy caliente. Es muy caliente. Porque tiene calor, Sí, Tito. Te voy a dejarte solo, Tito. Tito, voy a dejarte solo. Vamos a conectar a la luz y cabe mencionar que no trae para conectarlo a la luz. Entonces tú vas a agarrar cualquiera que tenga la entrada de que es para cargar los celulares, y con eso lo vamos a cargar. Vamos a proceder a conectarlo, lo vamos a conectar. Ahí está. Ya lo tenemos conectado. Y ya nos marcó, miren. Ay. Nos marcó con una lucecita azul. Que ya está marcado. Como todos sabemos, pues aquí tenemos el dibujito para prender. Lo presionamos y ahí lo tenemos, miren. Se ve muy bonito, ¿eh? Se ve muy bonito. Nos marca un signo de menos. Supongo que es para el bajarle el brillo. Ahí está 1. Ahí está 2.
Y ahí está 3. Son 3 estilos de brillo que tiene. Ahí sigue bajando, miren. Bajó. Ah, ok. Tiene, como que tiene así varias, miren. Ahí va subiendo, va subiendo, va subiendo. Sube, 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 Pelayo, sube. No, ¿verdad? Bueno. Ajá. O sea, sí tiene mucho brillo, la verdad. Sí, sí, llega a tener mucho, mucho brillo. Tenemos aquí otra. Vamos a checar esta para qué es. A ver. Dice que tiene uno que es así como de 2 flechitas girando. Rotatorio. Dice, presiona el botón para cambiar y elegir el modo de luz. Como cálida, luz suave o luz blanca. Es este, miren. Es este que está aquí. No sé si lo alcanzan a ver. Este. Vamos a presionar. Ahí tenemos un tipo de luz. Creo que esa es la luz blanca. Luz tenue. Ahí está, miren. Entonces ahí mismo podemos subir el brillo, miren. Ahí tiene todo. Ahora le vamos a bajar. Y ahí está. Se va bajando. Podemos cambiar. Otra vez. Subimos. Ahí está. Podemos bajar. Vamos a cambiarle de luz. Ahí está. Subimos. Órale. Wow. Y bajamos. ¿Sí? Entonces, vamos a dejarla en ese tipo de luz. Le subimos todo. Vamos a apagarlo. Vamos a hacer una... Aquí tengo un amiguillo. Tenemos un amiguito, miren. Vamos a ver qué tal sale iluminado él. Cómo se ilumina. Vamos a ver qué tal. Aquí lo tenemos sentadito, miren. Él está sentado. Él está sentado. Vamos a ver qué tal se ve ahorita. Mamá, Mande, mi amor. ¿mi luz está bien? Sí. Vamos a prenderlo. Ahí está. Vean. Dijeran por ahí, véanlo. Ahí lo tenemos prendido. Ahí lo tenemos apagado. O sea, sí alumbra bastante, miren. Sí alumbra bastante. Ahí tenemos el aro. Vamos a cambiarle de luz. Ese es el otro tipo de luz. Con toda la luz, miren. Voy a apagar, es más, voy a apagar las luces. Ahí está. Y ahí no tengo... Si yo apago el aro, miren. No tengo ninguna luz. Ahí no cuento yo. Tengo todas las luces apagadas. Todas las luces. Ok, vamos a prenderla. Son todas las luces apagadas. Ahí está, miren. Ahí está el muñeloco. Esa es otra luz. Esa es otra luz. Claro, podemos meterlo en cuadro, ¿verdad? Así. Y sí ayuda bastante. O sea, sí, la verdad, sí está muy bonito el aro. Vamos a cambiarle de luz. Miren. Eso es todo. Toda la luz. Ahí tenemos toda la luz también. Y aquí también. Igual. Claro, ustedes van a ayudarse de luces, ¿verdad? Aquí tengo yo una principal. Que es la que tengo ahorita. Y tengo otra que me ayuda también. Que sería esta. Esas son las luces que me ayudan. Pero en sí, el aro la verdad está muy bonito, está muy práctico para los que vamos comenzando con esto de los videos y en internet y todo eso. La verdad está muy bonito el aro, está padre. Está muy bonito, está padre. Les comento, a mí me costó 349 en Del Sol. Ustedes lo pueden adquirir donde ustedes gusten, pero ya les di más o menos un estimado de cuánto están porque yo ya los chequé. O sea, hoy casi 6 de mayo del 2022, los precios rondan entre hasta los 600 pesos de este tipo de aro. De este tipo de aro. Se los vuelvo a mencionar, en Coppel no hay.
Sí hay aros, pero de más precio. Supongo que tienen otro tipo de especificaciones, ¿verdad? En Bodega Aurrerá, Walmart están en 710 los dos. Los dos están en 710. En Mercado Libre está en 600. Este mismo. Aparte hay uno que está en 500, pero es de 55 centímetros. Este es de 60. Este es de 60 centímetros. Ahorita se los voy a enseñar a lo más alto que se pueda. Aquí lo tenemos, miren. Sí está alto. Sí quedamos que está alto. Si se mueve mucho mi cámara es porque ahorita la traigo yo. Es giratorio. Es 360 giratorio. Y es todo por el día de hoy. Espero les haya gustado su video. Seguiremos mejorando. Ya ahorita contamos con el aro de luz. Vamos a hacer review de otros utensilios que tenemos en casa. Ahorita hice el review de este porque yo no cuento con lo que es el aro de luz. Entonces es el review que les vengo a hacer. Aquí lo tenemos. Garantía de 3 años. 3 tonos, brillo. Aquí está. Y sus 3 años de garantía. Por favor, para hacer válidas los 3 años de garantía, que les firme la tienda o que les dé el sello. Llenen sus datos para que se les pueda hacer válida la garantía. ¿Sí? Bueno, me despido. Mucho gusto y hasta luego.